Kan dam ṭha hnga maw? July thla ni 18 thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel ra ngai tawntu le thazaang kan pe tawntu Chin mipi nan cungah lawm tampi kan ngei. Le tuzaan lei hi nidang bantukin thawngpang kan ruah ṭhan hna lai i pakhatnak ah kan zohṭi dingmi cu ka lei CDF Thantlang lei in ṭuanvo ngeitu nih Thantlang khuachung ralhrang nih an lak dih lo kong le an control dih lonak kong le Thantlang khuachung pehzulh in kahdohnak a um kong le Thantlang khuachung atu tiang kahdohnak ah ralhrang 30 hrawng an thi cang i minung 50 hrawng hliam an tuar cang kong mipi sinah fianternak a tuah i online chungah siseh online kip ah nitlak lei nichuahlei media tampi nih mipi sinah an thanmi cu zeidah a si ti ahcun Thantlang khuachung sac ralhrang nih an lak dih cang an control dih cang ti mipi sinah an langhter i an phuan. Cu kong he pehtlai in Thantlang khuachung ah ṭuanvo ngeitu le Thantlang khuachung ah ralhrang a kham cuahmah mi le a kap cuahmah mi a do cuahmah mi ṭuanvo ngeitu pakhat nih mipi sinah fianternak a tuah i cu fianternak tuahmi kong he pehtlai in tanglei ah zoh kan zohṭi te hna lai. A pahnihnak ah Hakha khuapi ah an fimhlawmmi hna palek pahnih cu palek sawh si loin rank ngeimi bawi an si timi thawngpang kan theih. Nizaan ah Hakha khuachung ah CDF Hakha nih cycle in a kal cuahmahmi sac ralhrang ralbawi pahnih tenglak an kah hna i an thah hna timi thawngpang kan theih. I a video hna ka zoh i zoh dawh ngai. Mah an thahmi hna pahnih kong he pehtlai in ralkap palek sawsawh si loin rank timi cu sinak a ngeimi te sinak a ngeimi an si kong kha theih a si i kha kong he pehtlai in tanglei ah fianternak kan tuah te lai. Cu ve bantukin Tidim peng Tuithang khua cu sac ralhrang nih khuapi sinak myo an pek hna timi thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih mipi nih rak kan zum hna sehlaw kan lei ah ṭang hna seh, dothlennak hin tuah ti hna hlah seh ti an duh caah khuate simi pi zong khuate a simi zong khuapi ah min an pek i khuapi ah an ṭhial, khuapi an siter timi thawngpang kan theih i khakha mipi cheukhat nih an zumdawm lai an zumdawm lai i kan khua zong ralhrang nih mi a kan pek ve lai timi kha Laimi le Chinmi kan tuak kho tawk si i ralhrang nih zeikatila zu rap nih a awk khawhnak ding caah zu rawl kawm te pawl facang te pawl an tar i zu nih an ka daw ngai tiah an ka chiah piak tiah van ei i a aw bantukin ralhrang nih aw a timi Chin miphun kan tam ngai i kha kong he pehtlai tanglei thil sining kan zoh te lai. Cun Kalewa khuapi KTV i nu cheukhat cu sac ralkap nih an bu a bu in an tlaihhrem hna i sizung phan a phanmi zong an um timi thawngpang kan theih. Kawl, Kawl ralhrang cu mipi vengtu si loin mipi a kan tlaihhremtu an si. Khakha Chin mipi nih kan theih a hau. Atu hi kan dawt ngaimi le kan tlaihchan ngaimi, kan kir hnawh Falam hna kan kir hnawhmi, Tidim hna kan kir hnawhmi hna, Thantlang hna kir hnawh la ṭha la a timi hna, Ralkap sullam cu ram vektu, miphun vektu an si. Kannih Kawl ralhrang cu kannih nih cozah kan ra timi hna cu atu ah vengtu si loin tlaihhremtu le lainawngtu le thilfirtu an si. Tlaihhrem a hmangmi sinah a kirmi le kir a duhmi pawl hin cu Nanmah te tuk ve cang ko la ti. Okay. A tanglei ah fiang te kan langhter te lai thil sining tu kan zoh hmasa hna lai i. Atu CDF Hak Thantlang lei in nawl ngeitu nih ṭuanvo ngeitu nih mipi sinah fianternak a tuahmi kha kan langhter lai. Chinram Thantlang khuapi cu sac ralkap nih a ningpi in kan lak khawh cang tiin nizan June 16 zan ah Hmanthlak pawl he an thanmi kha a dik lomi a si i atu tiang khuapi chung le khuapi pawngkam ah kahdohnak pehzulh in kalpi cuahmah a si i a ningpi in a humhak kho rih lo tiah CDF Thantlang in chimnak nawlngeitu Salai Kham Pek Lian nih nihin ah a chim. Salai Kham Pek Lian hi keimah ka theih tawk in cu GS si i GS sullam cu General Secretary si i atu hi a rian an thlen cang thlen cang lo timi cu ka thei lo. Sac ralkap nih a ningpi in kan uk khawh cang an timi kha a dik lomi a si. Sac ralkap nih Hakha khuapi in thazaang an chap hnu June thla ni hra thawk khan nihin tiang pehzulh in kaphnih karlak kahdohnak kalpi cuahmah a si. Minung thazaang, hriamnam thazaang, drone le hriamngan pawl an hman khawh dih ruangah tualchung hriamtlai phu hna nih kan humhakmi hmun cheukhat cu hnu kan piltak chung ko nain khuapi a ningpi in kan pil kan piltak rih lo timi kha a langhter. A van pehchammi cu Thantlang khuapi hi number one, number two, number three tiin sang thum ah ṭhen a si i sizung tiang cu sac ralkap pawl an phan cang ko nain number one sang chungah CDF le CNA nih kan humhakmi hmun a um rih ko. Cu pinah CNA le CDF Thantlang nih khuapi chung in sac ralkap pawl an chuahnak hnga lo khuapi pawngkam in kan kul hna i pehzulh in kan kah cuahmah ko hna. Sac ralkap nih Thantlang khuapi an ningpi in an uk khawh cang tiin thawng dik lo an thanhnak a ruang bik cu tualchung mi hna nih an thinlung derthawmh sehlaw khuapi chungah rak kir ṭhan hna seh ti an duh ruangah a si ko tiah CDF Thantlang in chimnak nawlngeitu Salai Kham Pek Lian nih a chim. A dir, a, an, atu dirhmun ahcun sac ralkap nih Thantlang khuapi zatuak 80 hrawng lawng an uk khawh nain kamhnih karlak kahdohnak pehzulh in a um rih caah a thleng nawn kho rihmi a si. Kamhnih karlak kahdohnak caan chungah hin sac ralkap 30 hrawng an thi cang i minung 50 hrawng nih hliamhma an tuar. Mizapi ralkap lei zong in a nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um ve. Sac ralkap pawl nih Drone 10 mm le RPG pawl pinah chemical aa telmi bawm pawl zong an hman i a khuvai le a rimrua a dawpmi kan ralkap hna cu an lung a mit, an luak, an luak ruangah pehzulh in ral atu, atu kho ti lomi zong an um. Cu pinah July ni 2 le July ni 3 ni in Siang, Siangsangrun number one pawng kahdohnak zongah khan anmah sac ralkap lei nih an hmanmi chemical aa telmi bomb khuvai cu anmah sac ralkap lila nih an i dawp sual ruangah a fak ngaimi an um. Atu hi Thantlang khuapi chungah sac ralkap thazaang 300 le 400 karlak hrawng an um lai ti kan zumh. Sac ralkap nih hin mizapi an thinlung derthawm seh tiin Thong dik lo an thanh nain mizapi ralkap hna cu kan thinlung a der nemmam lo. Kan chambaunak kan kawl ṭhan lai i a ṭha bik in kahdohnak pehzulh in kan kalpi ṭhan lai caah mizapi zong nih a lamkip in na kan bawmh chan rih nak lai nawl kan i duh ko hna tiah CDF Thantlang in chimnak nawlngeitu Salai Kham Pek Lian nih cun forhfialnak zong tuah forhfialnak zong a tuah chih timi kha thawngpang kan theih. Le hin kong he online chungah Laica he Kawl ca he Falam ca he ti Tidim ca he Mizo ca he khi holh kip nih an tar. Thantlang cu ralhrang nih kan lak cang ee tiin an thanh a timi cheukhat an um. Thantlang an lak dih cang ee tiin a thanmi an um. Hi thawngpang theimi cheukhat cu an an ngaihchia. Cheukhat cu aa lawmmi zong an um hawi ai. Kan innpa pawl cu an rak i lawm tuk ai. Laka hin zeidah van chim ṭhan le pe chap ka duh ti ahcun Thantlang khua chung an lak dih maw ti ahcun la dih lo. Keimah the Chinland Information lila nih atu hi Thantlang khuachung ummi kan ralbawi pawl ṭha tein chawn hna pehtlaihnak tuah hna. A kan chutmi um maw ti ahcun a dik a kan chutmi um. Zakhat ah 70% le 80% hrawng cu kan lak hrawng cu ralhrang nih an control an uk an lak. Asinain Thantlang dihlak si lo kha kha. Thazaang hi an nih atu a van ṭhawng deuh i an control le an ukmi cu a tam ee. Nain Thantlang dihlak ka mipi ralkap nih an zam tak lo i hnu an chit lo. Lawlaw se cu rum rih ko hna seh. Keimah The Chinland Information zong nih ka chim. An lu phumnak ding khur kar ka caw chung hna sehlaw a caan phak tikah mipi ralkap nih an din ṭhan hna lai ka ti. Cucu a tling lai maw ti ahcun nan zum lo sile a tling lai. Meithal a puak ṭhan lai. Zahan zan zong nazi paruk tiang lawng ka thong ka lak i drone in a ṭhuah peng ko, ralhrang nih an phawm an chaih hna. Ya Thantlang khua chung mipi ralkap an um ti lo ahcun sac ralhrang nih zeiruang dah drone cu an thlak peng, bomb cu an thlak peng. Mipi ralkap an um tinak a si ko. Le Thantlang sung a duhmi media kan tam tuk. Thantlang sung a Thantlang sung a duhmi mipi kan tam tuk. Thawngpang thei lo buin hngal lo buin catial le capost mi media kan tam tuk. Thil a chung sin i hlat ta hmasa law ṭha tein nan theih hnu lawngah mipi sinah thawng thanh u. Mipi Thantlang dawtu, miphun dawtu, ralkap dawtu hna An thinlung nan zorter, thawngpang dik lo nan ṭial nan phuan tikah timi kha tuzang lei ah Thantlang kong he pehtlai in chimchih le phuanchih ka van duhmi a si. A rau hlan ah Thantlang zong hi fak nawn in kah a si te lai tiin ka ruah i hmun ka dang zong kah a si te lai tiin ka ruah. Chinland cozah ralkap zong a si kho tuk in zei ka ti lai timhtuahnak an ngei cuahmah i an kalpi cuahmah lio a si. A ṭha bik in Pathian nih khua kan khampiak lai i kan ral hi Pathian Pathian nih kan kut ah kan pek ko lai tiah ka ruah. Tuzing ah Reverend M Thong Kam nih a chim kan nan thei ko. Pathian nih cu hlan nakin ṭha deuh in kan ram hi a kan thlenpiak ko lai. Thantlang zong a kan thlenpiak ko lai. Thantlang kir kong le Thantlang kan kir lai timi te hna cu nan lung a chia hrim hlah timi kha tuzing ah amah lila zong nih mipi sinah forhfialnak zong a chim pah in thil sining a langhter. Hi ralhrang hi uk zumh awk a ṭha lo tiin kan pastor kan kan va reverend tiang nih an zum lomi ralhrang an si timi kha van chim chih ka duhmi a si. Thantlang kong he pehtlai chim ka van duhmi ca donghnak ah Thantlang hi ralhrang nih a dihlak in an control lo i an la rih lo timi kha official timi sinah than ka van i duh hna. Okay, a si ahcun pahnih an kal hna lai. Hakha khuapi ah an fimhlawmmi hna palek pahnih cu rank a ngeimi bawi an si timi kha thawngpang ah theih a si i hika lei i thawngzam hna nih an langhtermi kong he pehtlai in ka van langhter tu lai i Chinram Hakha khuapi ah an fimhlawmmi hna palek pahnih cu palek sawsawh si loin rank a ngei i a buai ngaimi palek an si kong thonglaknak hrampi nih an langhter. Nizan July ni 17 zinglei suimilam 9 hrawng ah khan Hakha khuapi Pidawta sang Gangaw lamcung Hal Highland Farm Office pawngah tualchungmi thilphur thilpuan i hruk in motorcycle in zungkai aa thawmi Deputy Police Chief Zaw Zaw Aung le Personnel Officer cu CDF Hakha nih an kah hna i a hmun ah an thi colh. An an i kenmi club pistol pakhat le mobile phone zong an lak chih tiah theih a si. CDF Hakha nih an fimhlawnmi Deputy Police Chief Zaw Zaw Aung cu number 14 Police Battalion ah Battalion Commander a si i a luancia March 23 ni in Hakha khuapi ah zei sual lo tualchungmi pathum thahnawnnak ah biapi in ṭuanvo ngeitu pakhat a si ko. Chin hriamtlai phu sinin theih a si. Hin kong he pehtlai in CDF Chinland Defense Force Hakha nih thawngthanhnak an tuahmi a um ve rih lo. Le CDF Hakha nih thawngthanhnak an van tuah ṭheo ve te lai tiin ka ruah i Hakha khua chungah mipi herh lo a tlaimi tete zong an tam tu ah le fimhlawm cu an si. E, a hin kong pehtlai van chim ka duh rihmi si ahcun zeidah si ti ahcun nizan ah Hakha palek pahnih an tha hna hnu in Hakha khua chungah Hakha palek pawl hmun kip ka kip ah ṭuanvo an lak colh i an i chawk. Tuchun zong khat bak ah khat minung pahnih zong an tlai cang hna. Le chim ka duhmi cu an zia puang ve cang i an tha hna poah ah mipi ralkap kha tlaih si ve. Ka mipi nih nan thei ding si. Hin tluk i nan zummi hna nan ralkap pawl tu ah nan ral mipi te mipi dihlak nan si lo cheu kan i ralhrang nan zummi hna cu tu ah mino sualnak ngei lo an tlaih thluahmah cang hna hi. Le chim le phuan ka dum zeidah si ti ahcun rak i ralring u fimkhur u. Nan fale Chin hriamtlai ah nan siang ṭung hna lo. Ralhrang nih an tlaih hna le nan phunzai ngam lo, nan holh ngam lo. Chin hriamtlai nih an tlaih hna ah ralkap ṭuan ding an tlaih hna ahcun nan tha deng hna, nan nawn hna. Vawlei kili a ummi Chin miphun sinah an sualnak le an palnak nan phuan i nan thanh. Asinain amah ralhrang lila nih an tlaih hna tikah zeihmah kan theih aa thei lo pungsan hngalh lo pungsan nan um nan nan holh lo cu mu. Chinmi cu kanmah le kanmah lawng kan ngam, kan ral kan ngam hna lo. A pawinak cu mu. A kan dawtu lawng kan ngam hna i a kan raltu, a kan tlaih, a kan timpengtu, a kan tlaitu, a kan thattu, a kan nongtu tu kan ngam hna lo. Khakha kan ziaza si. Le zeizei poah ah fimkhur rung tim ka chim ka van duh. Ralhrang nih tuchun ah Hakha khua chungah hmun kip ka kip ah an chok i hmunhma an lak i tlaih ding mino mino an kawl hna. Cun CDF zong kha an bawh ve hna ti hi a lang. Le zeisi poah ah na fanu na fapa tlai ve hna hlah seh ti nan duh ahcun fimkhur te rung mu law ra ṭhu ti rung timi kha ca chi kan duhmi hna seh. Palek pan han thami hna cu sizung ah khan kalpi keimah zong nih video ṭha tein ka hmuh i kei cu kha pawl kha langhter kha ka phone phun si lo le ka phone ah cu ko ka langhter lo. An ka hna i cycle an teng bak. An cycle tubop zong ai ong dih i an zal chung an sanmi pistol CDF khan an lak piak hna i Taka an ruak kha lampi an chia ta hna. Le zei si poah ah CDF Thantlang, CDF Hakha nan tuahmi a ṭha. A dang ah kan lut hna lai. Tidim peng Tuithang khua cu SSA nih khuapi sinak myo an pek timi thawngpang ka theih. Tidim peng ah SSC ralhrang nih ZRA hmang in khuate khuafate a simi Myo ah an ser i myo an pek timi thawngpang kan theih. Ni ma chuak deuh, ṭah dak chuak deuh. Thil sinan tang le kan zoh tu hna lai. Chinram chaklei Tidim peng Tuithang khua cu nizan July ni 17 ah SAC ralkap nih khuapi sinah myo an pek kong Tuithang khua tualchung mi nih an chim. Tuithang khua cu khuate i khuate in khuapi ah an kaiter July ni 17 ah Tidim pengkomh Ok zong nih khua bawi, bawitlang le khuanu khuapa an au hna i min an thutter hna. Khuapi sinak cu fehter a si cang tiah Tuithang khuami pakhat nih a chim. Tuithang khua tualchung mi pakhat nih a chim ning ahcun khuakomh in khuapi hmuh khawhnak ding ah Tuithang khuami nih cozah sinah a soknak an tuah. Khuapi a si khawhnak hnga kum tampi an i zuam hnu ah atu bantuk in an hmuh. Tuithang khua hi Tidim peng nitlak Nitlaklei tlang cungah a ummi khua ngan ngai a si i umnak inn 625 um in minung 3200 hrawng khua an saknak a si. Tidim peng ah hin khua 132 a um i khuakomh 55 in an ṭhen. A liamcia kum 2015 ah khan Kaikamh khua cu khuapi sinak an pek i tukum 2020 2026 ah Tuithang khua zong khuapi sinah an pek a si ve ti ka thawngpang an theih i ralhrang denak hin kan ralhrang nih kan duh ci in tua hi a kan duh an thiam ngai. Atu ah Tuithang khua pawl Miu khuapi ah a van ser piak hna i Tidim mipi chi khuasa na lawm cu. Kan ral a kan tlaihhremtu, a kan thattu, kan inn le kan lo kan khangpiaktu ZRA le ralhrang nih kan cungah thil fate an van tuah tikah a kan thanak le kan tlaihhremnak le kan inn kan lo kan hrawhpiaknak le kan ram le kan inn kan lo a kan firpiak ve dawh kan phil cu. Hi bantuk in cu Hakha Thantlang le a dang cu i cawn tu hlah usih. Sal lungput a kengmi an si timi kha chimchih ka van duhmi a si. A donghnak kal hna lai. Kalewa khuapi KTV i nu cheukhat cu sac ralkap nih a bu in an tlaihhrem hna i sizung a phanmi zong an um timi thawngpang kan theih. Miphun kan kilveng, ram kan kilveng a timi ralhrang pawl nih mah te um komi nu pawl a phu bak an tlaihhrem hna i cheukhat sizung an phan timi thawng theih cang. Ni dawh ni maw chuak deuh ṭa dah chuak deuh. Hin tluk a kan mi mipi a kan tlaihhrem tu a kan that tu a kan nawng tu hin dah Laimi cheukhat tel in Chinmi cheukhat nih kan va fu hna le Pathian bantuk in kan rel hna le atu Falam khuachung le bang ahcun phungki a bia a biami kanmah Chinmi cu an um cang ti hna thawngpang kan thei cu. Lihchim lo te mu. Zeitluk dah fah. Kan Pathian lung zong ka tong la lo, a lung ka tling la lo. Hi bantuk hin cu. Thil sin tang le kan zoh tu hna lai. Sihan ramṭhen Kalewa khuapi ah tilawng pawl i a phanmi SSJ kam nih KTV dawr i a ṭuanmi nu pawl an tlaihhrem hna i an tlaih hna i an kalpi hna hnu ah a bu i an tlaihhrem hna. SSC ralkap nih an tlaihmi hna lakah nu cheukhat cu sizung ah thlopbul an si kong Kalewa thonglaknak hrampi nih nihin July ni 16 ah an chim. July ni 10 ah khan Monywa khuapi in tilawng pawl he Chindaw tiva zawh in rallam sialmi sac ralkap pawl cu Kalawa khuapi an phan i cu hnu ah Kalawa khuapi i a ummi KTV le zu dawr pawl an luhhnawh. Sac ralkap pawl nih cu tangka an pek hna lo pinah rithaisii an ri bu in nu pawl an tlaih hna i an kalpi hna tiah theih a si. KTV dawr pawl i sac ralkap nih an tlaihmi hna nu pawl cu Kalawa khuapi certual ah an kalpi hna i a bu in an tlaihhrem hna. Nu cheukhat cu an hliamhma a fak ngai caah nihin tiang pehzulh in sizung ah thlopbul an si. Zudawr kip ah an lut i zu an ding. An din man zong tangka an pe hna lo. Cun an tilawng pawl i chiti, facang le hriamnam pawl an phurmi zong tualchung mi hna motor pawl in Kalawa khuapi hrambunh Religion Regional Command Headquarter ah hramhram in an cheh an cheh an cheh an chehter hna tiah Kalawa thonglaknak hrampi nih cun a chim. Cu pinah sac ralkap tilawng 22 zong nizaan July ni 15 ah khan Mawlak khuapi in Pongbin peng lei ah Chindaw tiva in an kai caah Chindaw tiva pawngkam i a ummi tualchung mi hna cu a hlangkan in an humhak an humhaknak hmun ah zam dih ding in Phongyan peng mizapi ralkap Phakapha nih an thanh ve. Le ka zong zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun kha ralhrang an ṭha ko a timi tampi kan um Chinmi chung zongah. An ṭhat lo cu an sining nan thei ko hei. An duh le mi an tlaihhrem. An duh le thil an phurter hna. An duh le tangka pek lo an duh poah an cawlcang. Hi tluk ṭihnungmi hi hmailei ah Chin mipi Hakha Thantlang ah khan van kir dih hna usih law Falam Tidim ah Tidim ah khan van kir dih hna usih law kan phak ah ca kan daw ngai la. A hnu ah tlaihhrem thah tangka chuat tam ngai la. Khakha nan theih ding a si. Cucaah hin tluk in ṭihnungmi le a sualmi ralhrang hin cu nan thinlung hrim ah amah he um ṭi ding cu chial hlah u. Kan pu le nih a si kho tawk na zuam, kan tei lai. Tlangcung hriamtlai hmun tampi ah teinak tampi a um. Cucaah na lungdong hlah seh. Teinak lam kan phan te ko lai. Pathian bochan bu tu in lungdong lo tein kan umnak hmun cio in thlacam hna usih law kan ralkap hna chaw lo va bawm hna usih, dirkam ko hna usih. Kan ral hin Pathian nih teinak kan pek ko lai timi tuzan lei zong chim chih ka van duhmi a si. Okay, tuzan lei kan ruah khom cing vial seh law thazang le tua thawngpang dang kan than ṭhan te lai.